Eccha 30 tarik, benne do tomare hoi duong, belle ekkena dok dorinei hodagan hoi duong. Dhormo, odhormo. Odhormoi dukko de, mitte dhormoi dukko de, sotto dhormo, pobitro dhormoi suk santiyen de. Jei manuchchune adame adame ekkan hagoj thajjon, bhikkhu songho idu prarthona guribatte. Ei somosto bisoy ninei je Chakma, BMA, hattol dingi, dingi jak, Chakma no sinne Chakma hoite, BMA, digridari manuj. Hur hurottun bej, hotta gurinei tara pode gade muri jadon doi. Sei manuj mori janai Buddho dhormoano paliye gune olo jolo oinei oi Buddho dhormoan tara dole dale pale no patton. Bebsa ijebe Buddho dhormoanore manje grohon gotte tara baddho oyon. Ei bisoy ninei Jogasiddhi Bhante jekke Jogasiddhi Bhante naman noi, grihi jibonot santi jibon nam elo. 7 bojor boyos hoite ei manuj pode gade rokto jorana, duot pai muri jana, badorat, manjo tojja, ei somosto inittun ajir guribar hub dab elo tattun. Te olode ago jormor ekdige olode ohujol, aro onyo dige olode kujol. Jogasiddhi Bhante bhaggoi no judiye lega pora sigibar. Judi lega pora sigi duo, eguru uri je chesta gollo, senotte ei je Buddho dhormogan digar age do sele hi lagibo? Dhon dolut, lega pora degree, hono jone no degongor, Buddho dhormogan digar age do sele. Buddho dhormo digar age do ele iyan 7 bojor boyos jormor, diyep tekke idu elong, ei ye, Ranyabonsora doranot elong sekke indi. Te kajei, ijeb guri sangotte, Buddho dhormo rokka godo gele ekmatro laibode rog mukto o puribo. Rog mukto hene obo? Rog mukto olode manuchunottun jegun lega pora sigon, dejore rokka guri paron, jadore rokka guri pare para, sanyen manuj tara obak, segunottun ole rog mukto o puribo. Hondokke rog mukto siyan? Tara olode ei je poran bolare, kale okale, tenga loinei, suk dibong, santi dibong aja dinedi, tarattun dhon sompotti attosat gurinedi, nijei sattala building o banana, ar nijei duon mori jedo sar. Ei murubbibor upolokke, murubbibor hoda karone ekko poran bola jahate dukko no pai. Anyan manuj gori udona hamakkai dorkar. Te tattun thei no paribo ki? Hingse thei no paribo? Dhonor proti lub thei no paribo. Ar ki diye? Jonobolor khomota te degei no paribo. Degei no paribo ki? Dolobolor khomota. Jonobolo khomota judi degai, dolobolo khomota judi degai, digridari khomota judi degai di oi, tahole ei jat tigi thade birat hosto debo. Iyan 7 bojor boyojot mo bappore hoyong. Jekke ene bibhinno karone bador upodrobot oi roi peyong. Te ei agala joradi tractor jekke iyogan dongin ecche, tinen tractor loi, son majjedi tractoran dongin ejon baji roye. Se poredi toledittun ekkan sidi rakkoi. Sigon gari ene lami agala joradi jekke borat borat ibiggat pele der. Ei mo bappore hoyonge, "Ba, mui judi baji thang, hamakkai mui mo dingkhanit poran bolare bhat habebattei mui ekkan tractor hinim." Sekke mo bappo hi hoye, "O hu, hi moja sa hoittor. To babe ekkan tul tuli no pare tui tractor hinotte." Na ba, ei buddhi baber boro. Mo bappore uttor donge, "Na ba, olo buddhir baber boro. Sompotti, gyan olode baber boro, gedi guttir boro olode gyan. Mui hinim hoidung ba. Tui jer mone hoy sen gori, mottun, mot sedam nei," holo. Ekta di dilo. Ei je hoite, jekke he heyegan ekkena dangor olo, monan ar mor jonosomar, sobar moddhe, somajor moddhe no ade, mo monan. Indi olode ei murubbi olak, se murubbi uneyo poran buji hedi lak. Bhante olak, bhante une poran buji di hadoi lak. Hono ikko no delu, jatte gurinei pani dokken doye goriye. Se hoite, undi je tana tani gollo. Hi mui lega pora no sikke manjeyo Changma idu bojomo murubbi oi pare, janili. Birat tela oi pare. Onyo jon jado hoda bad, Changma jador moddhe lega pora no janile pung pang mure paile birat sela oi pare. Agon janye birat birat sela oyon de de. Degree sele so ainde. Hi se anye gori? Na hundine more ba dadore upahar gori. Elung mor je romo, je durniti mui je dei no parong. Atte judi somaj niti hamot judi mui giri gorine jange oi, ajole bire je ui bukkai para mor jibonot more mari no poribo, mor jibon hokke mui thai gorong, se ono patta nei. Ei baji tullong 18 bojor boyosot, manjore upahar gori parim edo aja nei. Aro rajbongsi noi, dhoni manjor bongso noi, lega pora sikkito manjor bongso noi, gorib manjor, benne hele belle sidiya, belle hele belle sidiya, sanye manjo goror pua. Ajei, hono hittedi upahar gori pattung noi, Buddho dhormoan mui sang, more byaktigoto. Ei somosto jala pora, manjore upahar gori no parleyo, ja sunilung hanedi, ja delung togedi, ja heyer moddhe mui bhuktobogi olung, iyan ar bobissotedi, iyene more jahate lak no pai, ei Buddho dhormoanot dhorom ro guri lammung mui, ei lamine, te hoite onek manjore hujoli gori selung, mui goba soba soje no gorong. Te ei satta gotte, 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 ei manjuniya jemon Kolporanjone, jekke montri olo, 99 Ingreji, Moidu jeye, tin dille Bono Biharot elung. Moidu jeinei mui hotte Kolporanjonore, "Kolporanjon, tui je montri?" "Oi de oi bhante, mui montri." "Hi oddekke montri na puro montri?" "Bhante, mui puro montri." "Ta homota huddur age tor?" "Bangladeshor ser bhagor ek bhag mottun homota age." "Bhante, ser bhagor ek bhag homota age?" Committee manjore ho, "Bhante, moi do dorkhasto gottok. Ei tin dile hiyonganot hoide 7 koti tenga mui hoide boraddo dim." Kolporanjone hotte. Kolporanjonore hollunge, "Kolporanjon, Jogasiddhi bhante se hotte bhikkhu noi. Tui Bangladeshor moddhe ser ongsor ek ongso tottun homota age. Tui olode Jogasiddhi bhante hiyongan gori dile de, no dile nei. Changma dej jat Buddho dhormo rokka oi para jiyan daitto tui siyan gor. Bangiyo hoi no pacchi. Siyan gor. Hore ekkine judi dej jat rokka obar, dhormogan rokka guribatte tui koti tenga dibi ya. Jatto rokka no ole dhormogan hudu thebo? He, hokke hogor tuli dibattong noi. Jatto rokka obatte tui ham gor." Kolporanjonore hollung, bono montriyo jiye ta loge. Te Kolporanjonore hotte, "Kolporanjon, tui judi bana tokkebo dhori no thei, tokkebo boi potte potte tui lepera guri dhori no thei, tor ajol daitto, pen binyoi penno balance oye. E penno jekke sini poribo, Sanduli da obo, nigilibo, pujukko jak gurinei, laj gore para obo. Age penno sor gor. Penno sor gorile tokke jinis edo sat." Hollung Kolporanjonore, "Thik, tui age ei dhormoganot tui gurutto no dei, tui age madi dolabo thik gor. Tor ja age itte mori heille mori noi." "Bhante, siyen sombhob no obo. Aro 15 bojor bajite ei khomota gele mui aro ek polla montri om," olode Kolporanjon. Hai bol, toile khomota lub. Khomota lub, dhono lub, ar hi diye? Ei dhono ohongkar, dolo ohongkar, tenga ohongkar, degree ohongkar, salamo ohongkar, man sonmano ohongkar loi, jeni prarthona goro, seni or. Ei je hoite jekke selung, bibhinno iye dhormo dittur pare, ami loi no paribong bonduk, hoi no paribong pholonare, ek baboje pelagoi, ami jen hobbattong noi. Dhormot te olode obidya, trishna ba ogyanore hoi guribatte moitri juddho ama iyen olode somot dorshon bhabona juddho. Ei te hoite bekkune hoi paron, 7 Ingrejir moddhe ei 14 tarik 1.5 mas hi ham gora oye. Se hoite chesta gotte gotte paga gurinei aro ekko aga ujje agong agabo, aga gajot lodit jotoi aga bangi de, totoi dela bej uddon. Te dela bej uddon, ei mulon togeinei dela bangi dena uddin noi. Agabo goragan bile sok guri ulle bar sangotte, rugo goragan. Siyon noi para, 12 lokko tenga dinei pujot ikko aga sini dinei ekkore tinno aga oi jeyon doi. Tinno aga oinei ei somotte oi jeyegoi. Ei je karone ei bottolat koi dongotte, ek somoy moddhe ei bisoy nineni pon manosik bhabe, adhyatik bhabe mon no hanileyo, beboharik bhabe Jogasiddhi bhante sob somoy sogo pani tara digelle gurinei thai. Ei somosto dukko doja osanti eni peinei pei. Iyen ekmatro ei tumi proman goriso, ei desot, onyo desot, jador proti judi tan thaide oi, Jogasiddhi bhantere peba sombhoboto, kintu pebade maramari tara siyeni pedano moitri loi. Ei sekke bottolat koi dongotte hi goribo? Ekko manjiye anya gurinei gaj ekko hanar loye. 26 bojor hanar loye de, se 26 bojor hanar loinei, aga dijone lak ekka dabana dangor dangor, sosi sosi gurinei. Dijone hanar loyon. Ei bejara dagi jadon, te hodon nide aro se dijone ini. A beilok se gaccho hudu nejor? Bile ami nitte olode Chondrogona. Bile hoi din olo? A 20 bojor ol nitte beilok. O beilok jekke bori no ejo, bol de boribo nahi, a paile bol lo na. Tara noi para hi gollak? E mukke ikko, e mukke ikko, uttor mukke, dogin mukke ikko lolak. Tana tani, tana tani. Odora do Rahujan jadonde lungon noi de prai huro mugo lungon doi. Ekkubare gongram dur aro, tana tani. Karon e uttor mukke bo bej boli di, dabana dangor oye de. Gongram dur. Ene ene tara tana tani, tana tani, 8-10 bojor golle, 4-5 bojor golle. Aro gelakke dibe badi badi manuj. A beilok tomar hi oye? Ikko dogin mukke, ikko uttor mukke, ai tana tani goro. O, gaccho bile iyen nibonge. Hudu? Rahujan. A beilok saile bore, bolle boribo na, paile bollo na. Ami do jani uran oye, a oye te bol dile se badi manuchchune. Hana lolaiyo, hanattun ojol oi lang no pan, madat bajileyo pire gore. Ekko baluge dijone, gaccho dijon asere dulo dulo aro. Sibe bile pantu. Dulo dulo, dojonor goriye de aro. Te sen lunge dibe lole ekjon pire de puribo de do. Oine no hodaga. Te olode se moddhe dulo dulo tange tange odora eye leda oye ubon 32 bojor to. Dibe tana tani. Aye tara duli duli tanto. Dat pan. E se hoi dongotte a hi ar gottung. E sibe olode pire de puribo. Oine no hodagani. Te mo ugure bejar pele bo tumi. Mui olode ortat kibabe di debo ruk mukto batte sangotte. Tini prarthona goro, thik age. Te sai ek gamari gaj. Ek gacche furniture banei palle uttom. Sakkon gacche bano, ba gamari gacche bano, ole siyen dol oi. A sakkon gacche loi tomar ekkan tebil nw or, ekkan han nw or. Tahole hudo undo sakkon gaj, jolomani do sakkon gaj, ani eni do gamari gaj, toile dibot gaj. Aro hillo loi nw or, batte bajo hillo. Je hattano rong sorele, de sigun gajo rong obo. At pije dok, tolo dajat, ekkan chegar tebilo dok, sakkon gaj, gamari gaj, batte bajo hi, a hi oinei ekkan hadot keten tan oi. Ekkan hadot te janile, hamakkai, kon piri ebo, santiyen piri ebo. Aro jare asroy loinei, jare badaginei, butte seder beder oi jalloi. Odom pedot pojje battun, tallo di nigili jadon doi. Are hoi bojor badai. Enjan, obiddere, bujile hodagan. Bujile bujo, no bujile nei, idur pojjonto ami dhormot hoi pari hodagan. Ei je karone je doge prarthona goro, sei doge ei rog mukto oi paronne chesta goro. Rog mukto hon dokkiyan? Te ei arkkan hoda hoi dong ki, Changmar porobot bakko hoi donge, Bottolat, ad Ingrejir moddhe hoi dong. Hoi dongotte ei bisoy nineni. Te Changma hoda ekkan age. Babor mar dine pen no boilliye. Babor bije sudile honodin pen no bore. Bana pergani hebaide. Babor bije. Ye sette hongotte mui, jot e manuchunore hoi dongotte, ei Sudarshan dagiri hoi dongotte. Ei, iyo iyo hobor pongor tomare. Babor dud, em bam bam mile dud, vitamin moja un sudile sudile pen no bore. Babo bije sudile pen boribo. Haje, jare marili, jare hokkele, agede bat no najobak. Agede gorbar iyan sangsara lugibo, tare mari degilam. Eh? Jalloi hoda hole, jalloi muabile golle, jalloi ran hoje hoje gutte di gori ne gori, uje gele. Ei, poran sini gele yu, ekkale pebar aja age, talloi gorona. Henjan hodagan, bujot do hodagan. Te tumi Changma une bekkune mottun bul age. Ette bekkunore yo pele gelo. Astu obo budu. Tu godo noi. Ei senotte te hodagan bujakke tarare hoi didung. Ade babor pije no duo. Paille mar dud sujo temon. Sigon thagode. Sigon ogi mui Bangla hoda kijjor. Changma hoda haroitte oyong. Ekkan durgodona polunge se oja adamot jeyong. Ekko mile gujuri gujuri haner, ekko sigon eriye mile jabo gujuri jekki jek haner. Gorano dudilunggoi, tine janye gor, jumo gor. Te jene je milebo ei tuttuo puli jiyegoi pakkiye, ugur haner, te donot sereng sereng mile jabo haner. Purobo bujem ne age, sobo bujem, purobo bujem, babilung. Te sei lunge sobottun purobo dorkar. Te purobore hijecchonne goro bidire somi, tange somi biji je Bangal somi honde, somi tuk pagana agon. Ei jotto somi biji parilung, tok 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 badi dine sep dilung, milebo duddo tep guri bade dong, dudo madabo nei milebo. Ana jade jade. Ekkan hunuman, e bajiyo dong, ihi, holo milebo, gum jiyegoi. Gum janar pijiye, te mui hi gocchong? Aro mile sobore hanana. Te nya pul debakke dud pire. Somi biji judi baje dile ba gile jai, thep, tontona ham suru oide. Ei jen tekke olo, aro mile sobo haner. Te pani habe dile yo no hai. Ala je 11 din oyede, mile sobo. Ei pani habe dile yo no hai. Bhat habe dile no hai. Te buddhi goillu. Mottun je buddhi dai do. Hi gotton angullo, ei angulluot hadol guri habor bereyong. Anyer angullo dong habe hani dolabo, attanot uttibole pani dali dong. Tok tok khai dud para biyede. Ei je mile inni moidi hai toledi mudi. Moidi hai toledi mudi. Ekkore pet poron habelung tar iyot dud. Karon angullo mada bo habor bereyne dong habe. Te indi dong pani dali hottibole lare guri. Pet pore dong sibere bujei. Te sibere yo buje, e jottun bujei ne buje, te milebo hakkon bade dutto gala gelo, te dutto doi dilung, te bije barani dung, barani dinedi milebore te mui bhat habelung. Habei ne habe, e sittun dori mui reni se thange, jot jettoman ekkan durgutuna peyonggoi, milebo hamakkai muri gelun, te buddibo judi mottun no tedo. E se karone olode, somi bijiboloi pire rug ole, heye rug ole, goda pire dhoilleyo, daruyo dibo thep guri gom oi. Hintu mono rugkon gom gorana hosto. Ei mono rugkon daru dine di odo. Hudi diya dine di daru badi dilungun, tomare ekko talik badi dilungun. Ei somosto iyeni pode gade seder pede aro jon no jedo, aro man sorman no jedo. Amiyo sompotti ani dole dale hedak, neide sompotti ani utpotti odo. Daru daliye no dorette ikkine ei betto oide ei bujile hodagan. Ei senotte olode ikkine chesta goro, a hiyar gottong, te amiyo hoto, a tumi je jala pora peye, amiyo senne jala pora peye. Mo toledi bei, degun elak. Te hobor pan parapangor. Ei January 5 tarik, January 8 tarik, 5 Ingreji, 8:30, haloj guriyo. Abadot torol guri pele don, sanye gurinei. Mo giri alo bei, sodor bei. Honna gocche? Ui egi gocche de, sekke egi, egi. Uiyo, Maljuri dejo boi age. Sara sanye bojje no goccho, nije de bile buk tok pai diye. Hiya, gom manuccho bile mare bile di. Te mare bile ulo te gom, je dada ode gom ebanye, porikke gorana dorkar. Muri muroi buji jai te gom proman pele siyan ham odo no. Oine no hodagan. Tumi jara muri jang hoiton, muri jang hoiton, jara jeda ago, senotte mui tumi gomo, jare jare honai honai, jaro bidire no berang para jaga nei, tumi Changma agon, tumi goda bereyong mui ei desot, Bangladesh bade, tumi bereyong. India somine goi, unni Changma agon, district council, hono ekkan jaga ban no do, tumi manje oyon sini jeyong, ortat Changma unore hi golle balet guri para jai. Hello? Tini je otto porikka dan doi, songho dan doi, kothin cibor dan doi, somot bhabona, bidorshon bhabona, adame adame bhabona course, hiyonge hiyonge bhabona course, ei course to loi jatto rokka no. Jatto rokka obode, ei jegune nai uttor dokin sinuon, te uttor dokin sini ne sini, dej sinuon, jat sinuon, iyogal sinion, porogal sine, porogal no sinodon tara, bujile hodagan. No jado sinodon, dejo sinodon, somajo sinodon, iyogalo sinodon, porogallo no sinodon. Ei je ono porogal sinile rokka peba, bujile hodagan. Te senotte jen prarthona gocchon, te badi ole iye mui te bujjong, prarthonagan, iyen kintu mui gone morone mui moitri bhabe hub bekkunore bor dongor, kintu betto oi jangor loi. Agedi jemon ei 96 Ingreji hoite 4 Ingreji, 6 Ingreji porjonto Jogasiddhi Bhante jibere hoye, tui sagori pebe, oye pebe. Jibe oyong sibe sagori peyon. Ikke se sagori pebegan gotte jano jai. Ikke olode ekkan sagori 6 lakh, 16 lakh, ikke bejano jai ar. Ikke olode tenga asirban maga porede. Tai jela porisodor sagori ni hodok bekkune oi pari. Tobe ikke jen tunyong, Biju idu je dokkani nahi sagori di, tarai tenga diye no pore. Ta bakko nahi magana di. Moi idu sagor diyon, otto porikka dan, tongo dan gora sagori peye. Monge tenga ukko dibeyo. Bile amare chairman-e diye de bhante odon, amar tenga diye no pore. Tugi dagi horoj berade burode len no togade do udi 60,000 horoj diye no don. O tugi dagi gotte. Hintu tara bile tenga di no pan, tanye je agon, nei de noi. Ei senotte olode ikkine, ei asirbattan hamot no lagette, huttun no lage. Oi, deun nahi murubbi, lega pora sikke manuj, porogalor proti bijjessen utpotti nw or, jato ugure je, jatore sudi ele, onnai bhabe judi ghor bari tulile, onnai bhabe judi murubbi ole, tahole moronor pore hi durgudi pai, jei gyanan dhonyo oyonne manuj. Bujile hodagan? Jei gyanan thele poran bolare poran bolai suji no hai. Te poran bolare poran bola, jeda dori mura iri no de. Jeda oma hoda gorine dorine dori tare ihi sonjok gori tare iri de, iyen olode murubbir ham. Bujile hodagan? Te henjan bela. Ta mo ugure bejar ole o tumi, morono te anyene. Bejar obanne oinene hodagan. Te tumiyo, te muiyo seyong. Dekke 7 Ingrejir moddhe, to hoto jore jore bekkune sunyo jen hiyo no sunode noi. Ai siyanor moddhe molloi. Siyan, se siyan gori, direct more ekkobare. Ei, Nanyesoro CO Rangamatte brigade-ot more case gotton. Tursuri bajaran bile mui target gottung. APDF-or neta hoinei. Siyan neta, ei de ei ranga hotte isen gottonne. Mostafi Rohman, te moi dui ekka file lo more degi Mostafi Rohmane. Te Mostafi Rohmane ei brigade-ot te protibad guri peye se bisoy nineni. Siyan prai manje janon. Man oi, te bhante bo aije noi, te jot Mostafi Rohman, ikke Sylhet-ot Samarigot te professor hisebe sagori gorer, army commanding officer. Ei sanye pojjonto mui hissu no hong, tara aje protibad gocche. Te noi bilinei tara hoikkon sen, bujile hodagan. Iyan olode aaj Ingrejir hoda. Ei jon hudu no, ekmatro je nahi nijor ei jibonan te no bujiye, manob hare hoi je no bujiye, te dhormo te bujibo ni? No bujibo. Ei se ei jol dal dokkeni gotton. Te tomattun sinena dorkar, amattun sinena dorkar. Podega de gujje, podega de hada jabur, bagano sere sere dhan duboi duboi toba sap nede dorkar. Bujile han dhan dubo ye el, toba sap ye el. Na, toba sap pore suli dile jotton golle dhan no nigilibe ekko, tas guri bij nigilibo de. Udile se, dhan dubo sinine dhan dubo lobiyot goro, toba sap pore sinine toba sap pore judo guri belok guri do jukot. E, se anye. No laibo ranga bojje, no laibo degree dhari, no laibo homota. Jemon mui, biret ikko neta, birat neta mui daitto peyong. Onnai bhabe mui ham gorong ore ole to. Jedokkon ole no toba more, sar sar dagibe, moasoy moasoy dagibe, sedokkon tumi thogibe, sedokkon pora peba. Tare ole dona dorkar. Henjan hodagan. Ei, te kine oye iyen hoi dilung, ar bej no homar. Te iddur hoi pare, aro ole pare, no homar. Bujile hodagan. Na, ashirbadtan hub dole gorongor, sangadik gorongor mone perane. Se karone olode ikkine, hub satte selung, satte to sele, hottun bol nele halloi poda pudi sebek. Tologe duriye no tele. Senotte, Jogasiddhi bhante, poda pudiyo sebar seye, nei, duriye nei boli, bekkune doran, bekkune lajan. Te ikkine jaok, aro ikkine palik ko phirei duong, te ikkine jaok. Hattoli Tagala hiyongot idukko manuj tubeyo. Tomare tagine tagi mui hom, jemon Bharodot hone idu honne, omuk babuke ami bolchi, dristi akorson gori ami bolchi. Tara idu honne pholonare tagine tagi mui hongor. Billeya, Komol Danguriya tagine tagi mui hongor. Hodagan. Iyot ekkan ami gom tang tang niye monobappoi ami punyo ham adot loye. Se punyo haman guribatte dangu omugore ami hongor. Te morobo judi sini tai doya guri hongor, doli guri hongor, te ekkena iyot ejok. Ene molloi ting bang tolla gurokki, tara sai guri dagonne. Karon se giri tara dagi diyak. Karon se doge guri utton manuj, idu do Bangla, pes pus tone tone no ole sibe osikkito hon. Emon obosta oye. Sylhetottun ikko mile ecche de, Hagarajuri jeyong mui Madhupurot, sharing de. Ekko iye, ittur iye, morot tuo. Ma, ma, hori ekko hoba. Osobbo otte. Hoba hoile osobbo bile otte. Te hi hotte ma, hi hotte? Aro ma hotte, osobbo otte. Hi hotte? Hak, hoba, hoba bole bile hak, te bile sobbo. Hoba hoine osobbo. Te ma hoine bile aro mon hi ma dagocche. Te hi hotte ma, amma. Ekkore biyani ottoro haba ma. Mujor manya na amma. Ma, ma, hole te bile botro, muji hole obotro. Pijei hole obotro. Isma, asima, amma, abba, hat biral. Thogda hole obotro, hat biral hole botro. Hoba hole osobbo, thak hole bile thak, se olode dol. Ekka olo ni, senotte, Bonobhanteyo seye, jatiyo sanskriti bodoli dibatte, muiyo sangor chesta guri, bujile hodagan. Te se karone, te jidu tato jat, jidu sagori gotta jat, nijo jatiyo bhasagan, nijo dress-an no pelebatte, bhanteyo hojoli gocche, muiyo hojoli gocchong. Jemon, ei ikkine boi legodon, ei Changma, hono jara sara bichchor moddhe, je hono jadot mile morot than, ei hono milettun ei sabok ibo nei. Ibe Burmat onubad gocchon, ibe olode Rajbongsi. Ei Changma mile olode Raja Phul. Ibe ikke boiyot mottun prarthona gurinei boiyot lekkuon, aro sibe saba poribo. Te saba poribo ei tore sangor iye, tomare homme mui hundi hundi ago, nibuli sere, duo sere, tenga 1 lakh duo homme. Te boibo sai batti. Hono bejar pebani hole. He, pailiyo dile no pailiyo ne bejar babi nei. Bejar pele no hum. Ei je Changma huttun elak, hengeri elak, Changma nangan hengeri olo, Changma, hintu egun elakke Chakko jat, Chakko jatto je areyon, Burma, Ei 1400 hoto bojor age juddo gurinei, Orunduk raja ne Orusuk raja, rajyo arenei, ek dagi ejjonne Anok, ek dagi ejjonne Tongsora, Tong nodi de, 10,000 soinyo Burmat surrender gocchon. Ei 10,000 soinyo, dot tega oja hitte ola, ar ei bibhinno oja jol lega baje dong boiyot. Ei jotte Burma ittun, Burma guniye Chakma upadhiyan donne tara. Iya, Chak otto bile raja, Ma otto et, edo biddotte raja ibe. Ei Chakma upadhiyan donne ole Chakma. Ui Bangal gune honne Chakma, hintu Mok gune honne Changma. Chak otto bile raja, Ma otto et, edo biddotte raj bongsi, ei raja putto olode no sab ibu, bujile hodagan. Ekka guri hoi dilunge iyeni. Oiyo pare, no oiyo pare. Iyen huno hoda. Oyot pa oye, oi bol dekkon tobe ikkine. He? Ekke holuk, ebar bebosta goro. Boibo ebo je mor pojjede daitto sabana. Sabana pojjede mor daitto. Ibe sabadon na India. Boibo India sabadon, boibo ebo de moi. Te ebar holuk, te tumi ar dosa hudumottun. Ei, karon manuj matte, enare hokka de, lokko tenga horoj guriba jai. Te boibo sabade no paribong ne? Paribong. Oi ne ne hodagan? Orin bollo raja de, dukko gilibar oi lagon. Tahole ekjono poran hede de, oi ne ne hodagan? Sudu manuj noi. Toile boibo sabade, aite tenga di no parana. No parile tomare jat kome, jat manuj kome. Jat manuj kome. Te bujile hodagan? Te oi, oiye, te ikkine olode, ei je, te modor kahini hoda, te milebore je tullong, ei Tutpirettun, te se hoda ekka hong, te tomaidu mui ei je tagi hom, tomare tagine tagi hom, ei dejor judi mongol so, jador judi mongol so, iyogal porogal judi sukkan so de oi, ei rukkan bekkena mukto oi parone chesta goro, hondokke ruk, je mottanor bisoy nineni, haro mottane hi je hoti gore, ei Bharodottuno mo idu manuj agon ni, modor principal noi sigun, modo degree 148, 160 agon tara modo degree, phaji degree, hole tara idu degree gun no puro oi. Sei manuj Jogajit Dewanre panar loge loge hono manje bichchej no guribak, tara mot heyon, sannye guri guri tullon. Sombhob ei dejot o agon ni se manuj, durot hoda noi. Sannye gurine poriborton gocchon. Ta ei dejo bidire yo hajar hajar manuj je poriborton gocchon, obossoi gocchon, no goronge noi. Oi ne no hodagan, noyon tara. Ei sannye gora oye, haje aro bobissotedi ye jara jara heye ago, tomar sugotte, tomar santitte, ekkena judi tumi nesagan judi eri paro, tenga di haragan judi eri paro, tahole tomar suk obo, tomar santi obo. Ei kine tomare nagorokto pua, nagorokto di tomare ba, ma dagodon, sei pua jir meye doye no deba, jemon Homolanogor, Nondolal, ei akko hina, Geno, hinang na sibe? Geno Jyoti. Jogajit Dewanre loi dega noi. Biya bai, primary school-ot headmaster. Mot khai, pura tati bolo, ene ene puran areye. Te puran no are, akko puran areye. Nondolale puran areye. Ei, sigunore olode tara ei dat bangi jadon doi, beijjot oi jadon doi tara, nije nije tara mode beijjot tara oi jadon doi. Ei je karone ei dejot o saiyen ghotona no ghoder ki, ei dejot o ghotona ghoder. Tahole ikkine tumi geniyo bana Jogajit Dewanre manile odo noi, kothin sibor manile odo noi, anole kothin sibor jebhabe shobhajatra goro, tin Parbotto Chottogramor moddhe, Hedarmara Dolujuri, Jogajit Dewanre thaide ene janye gorob sogare kothin sibor danan, kothin siboran anon, dabana gir gire ude do gai gai, janye guri anon. Te iyot suk santi thele, poristiti gom thele, ei 6 tarik aro jen debakke ai manje, bujile hodagan. Te se karone ikkine ei deaboyo meng mek, te tumi ikkine je kothin sibor dan goille, nana purua dan goror, dan goranattun tumi besi gurutto dibe, dananot do ujjorgoano bor makko, jonmo jonmantore hi oba, onirban kal porjonto, se bidire olode, iyanor moddhe tumi rukkon, jedokkon porjonto tomar seyo gomo obostai, osuk nei gurinei, tumi judi doi loi bhat ho, era majjoi bhat ho, il oi, te lada pada loi heleyo il oi, tahole 104, 105 judi malaria jor oi, ba typhoid jor oi, joto baji era maj pebo totoi ogla eje. Ei mot heinei, nana tali mali gurinei kothin sibor dan goille, mojjo osugot ei era majjoi bhat khai para hoide, ode ejede. Gom no lagede, bujile hodagan. Te ecche rug mukto, jemon ikkine tumi mot heye onek manuj eccho. Te mot heye eleyo se mo sutro noi. More no lajeba, more no doreba. Te mui tomare mari bicche, puro bicche no. tomare pithibit muk puro bicche nong. Tobe mujungot judi pele, jatir birud, dhormer birud bej judi gorode degong, tale sasti dim. Uju guri hoda hole sasti dim. Mujungot pele sasti dim. Dhormo mote jiddur pare sasti dim. Jemon bejottun bej, bejottun bej jala ekkale. Jinis ejon manuchunore eto guri hudi pilai Niloboron. Tare dori anne goi mui baddho oyong. So dori anne baddho oyong. Tare dori anile do mui ek pokko ongor aro. Indittun ikko anyong oi aro. Mui ole uju uje mui di pokko noi de, ek pokko de mui. Te indibe dori anine indibe anyong goi. Anitto parenni alu boron bile Niloboron. Aunte aite na din boron neji. Ei dojon dori anine iyot bhat habeyong, aja, bejime ajon de aro. Ei ajon, ei je onore tarare de duai, te hi hi ham no gori biyak, seni bujeyong, diye diyon. Aje ne je, aje tara noi di hamani gojjon doi. Indiyo noi, undiyo noi, noi di haman gojjon, unyonge poredi Niloboron aji jeye. Te alurone hengkar oine mori jeye goi tara. Mori jeyon doi. Ei senotte olode, amor Niloboronore mo lorana iye dok pal pete. Hitte lora bocche, bej gorette. Je manje hole, jibere manje dege dibe tare gom pele oi, sibere guri pele eje. Siyan asole manobo dhormo noi. Oine no hodagan. Je manuccho ekjono biruddhe hol doi, ta dokkan age ta puribo do amar. He? Gom manje hor na banye manje hor. Harap manje batte di bej goron. Ei je harap manje hoda lotte, holonare hebo, holonare obohoron goribo, sibe hintu prokrito ek lombor manuj noi. Sibe olode jedara manuj. Jedara manuj, nohol manuj pai sibe, bujile hodagan. Ecche ekjono hoda loi, arekjonore sudi no hana, iyen manobo dhormo. Te ikke jaok, ei se karone olode ikke tomare hoi dongor, mile morot, te je hono prohare, te ei prai jagar moddhe mui gele mo deron, ei Hattoli sagala iyo kisu ejjon, hobor pang, ei sere ejje ejjone noi ron hijeni sobai, mo hoda loi, he? Noi ron sombhoboto, mo, tumi tar nobo. Ejjon, ei barediyo de, aille do pala. Te prani hotte sobai ejjone noi ron. Ejjon. Te erile, ekko dine obidde jekke eri no der. Lebera guri jekke obidde bajje, ade pet pure bili nei, tu sigon dano solo bad bele ekko gora je pet pure no pare. Ei je gulek gulek guri heinei 55 gora je te pet pure de. Ek dagor olode 54 gora je te pet pure de bad. Goni goni he seyo. Degun pet don hom, gacchi gai tara 42 gora ekkan de bad. Hobor pang. Ekko gora je pet pure no pare. 42 gora bad kade balokkon somoy. Ade ei yeno jekke, ejjon, degun ejjon, degun ejje bade thebarone chesta goro. Ar ki diye? Degun noi ron, eriber ekkena chesta goro. Te uyo bo ekko boi age gi, Rangamoni Hedar Marat. Rangamoni dokke mot giye honna elode, je toma hinge uja. Hoda hole. Jagorot bijei bile mot ke noi bo, se Rangamoni retto gum no nei di. Habor sugorani luge doi degoi, pani dali de, bichonattun tuli anegoi, tare mot haba pore de, te Rangamonire. Te lab oye bojomo. Edan marat ecche dek. Ei je Rangamoni, mottan erinei kinete, ghor bari bani jiyegoi kine dole dole dale har. Sekke Rangamoni goranuo, reniyok bidda no do puribo debabo degede. Robaitto no degede, deba degede. E, se obosta. Benne hele belle nei, belle hele benne nei. E Rangamoni. Te hundi gelo hijeni. E je karone, e gom oi jiyegoi. Oi. Age, o, yo, yo, de, o, yo, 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 o, yo. E sibe olode modor principal, elode modor principal. Dengor, dengor mastor. E sibe ekkobare ekkene Rangamoni, te nije hoye, Jogasiddhi Bhantere lang no pedo, te edok buluon, pugur moddhe hori gade bamba ulakkun, soba salot. Mori gelun, buro oye sekke Rangamoni. Buro oye, ekkan buro udi no pare. Ebarot, er mottun bej bej kom hole je sajibo. Sastoan ferot peye, ekmatro te mottan eri nei. Bujile hodagan, senotte etton. Priyo dhormo hoda subai no hulungun, gele ilongotte Rongatuli, Hattuli elagat puro bidde non, eppe hoda no hommoi di. Hode hode hongotte ye. Ei, hode hode hongotte gan geye bu. Tong, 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 tu, tu, tu. Golle, geye jemon do diye, oro manjun dela gong dede hotte, no lo hobar icche nei. Senotte, gong dede. Ei to hongotte olode uju ije te ikkine jaok. Dukke miliya. Dukke morot, goji goji hom, te ago jonmo pabor phole, nana purua dukko por, bottoman punyor phole mui bor dongor, jen prarthona gocchon, se boran mui sang, dadi, te tumi jar babore, jar pua, jar bhei ago, bekkunore doli goro, te priyojone, te dol dagulukkun jodi somadan o jai, jar gorot te boi thaduk, jar gorot te boi thaduk, dos hine sini no gorana, apatoto poristiti loi, dos hine sini no gorana, te accha muiyo sela, ede yo sela, dijon sela sela ami baj elong. Te amare bol diye no thele, ami halloi dakkaribong te. Oi ne noi? Te rada huro boi dakkare. Hekkere hekkere dakkare. Haddo hebi jei na, haddo hei no pele rada huro dakkare paribo ni? Ei manje yo dolo neta, jono neta oine hitte hela, thugi dagi manuj palle. Manuj no pele te halloi guribo de more ekka hoi jode. Bek gorode jogoi, tara tara budo bara jei no pai de. Bek gorode ine dukkan gorogi. Henjano bohu daga. Bekkune duk kam goro. Ore to hatton guri ho. O bala. Jeni no gori ne no gori. Te gai gai tara harol do hujjo badi no bele gai gai tara. Henjan nagoj bono. Henjan nagoj hakka no hobange. Gai gai hoyeba. E bol di agon ne tara yo hela do tam yo itte gorongor. Iyong tulongor. Madi habongor. Hodi hodi dingar ham gor hitte gorongor. Am manje don. Am manje no dile mujo. Ha, om bosi lul di hara do. Hono hola dubo nei de mottu. Mui jai no gorong ne. Manje de dino do mui helang. Manje no hodagan. Manje bekkune no de do. Ya. Silul di hara do. O, jara bo do. E jano de. Olode bol di no goron. Baj hamon bol di no gojjo. Gom hamon bol di goro. Ekke jao. E bela no jalloi. Tai kiniya, tomar otite ja punyo golle, e punyo loi, jiyan nahi sob taide boro goye, tai kiniya je rukkon age oi, malaria, jaundice, dogan olode bisakto rog, iyan olode agatte rog, e beye beye hojjegan, iyan olode boro rog, e beye beye hojjegan, te tokkon pojjonto no durebo, tokkon pojjonto punyo golle suk nei, bo anile suk nei, sagori golle suk nei, ghor bari turile suk nei. Ei asol dukko iyan homar darai, moitrir darai. Dukkonore bujine buji, bobissot bongsodor, ihokal porokal santitte, ekku ek hodai hoi parone, udi parone so, ek pile bhat bhag guri hei parone chesta goro. Te, ei sina sini, ei hoirani gora guri, ei somosto eni ero moitri chitto loi. Ebabe jodi eri parile mor de jebage, iyen gorile sorbo ujjo ei tulla ibo de te thik oi jebo. Na hamakkai thik oi jebo, mor ikkani jebage. Aro bekkani reni sa, te ei iyen tumiyo so, tumiyo sa, onyo poran bolayo sa, sot debogone yo sa don iyen, ekmatro no satte obidyai. Te no sa, te tomare ucched guribar sar, iyen jahate obidyai. Te oggene jiyen nahi plan program gore, jiyen arai, ta iyen jahate betoi, te porajoy oi. Tumi jiyen prarthona goro, jiyen tumi sor, ei dejot santi ejok, ei dejot sukkon firi ejok, ihokal porokal mongol ok, onyo dejot o sukkon firi ejok, tumi jemon sor, tumiyo temon sangor, ei senne se jiyen jahate otit bortoman punyo loi, jiyen jati madi ferot eje, jiyen tumi je karone dukko por, se dukkoan jahate jati madi hoi jai. Hoi jeinei je otit ja hintu punyo goccho, iyen olode agedi hoi duong, bortomane bej hoi no dim. Te ei je otit hoide bortomane je kothin sibor dan goror, ei kothin sibor danor phol, punyor phole iyen pai hoide bobissode. Te bobissodottun yo jonme yo pai para, debogon huji odok, ei oggeni manob, ei geni odok, ar jattun mitte gurinei bol age, se mitte bolan hominei bidar moitri bol ta mono bidire utpotti ok. Moitri bol utpotti oinei nijore nije rokka, jadore rokka, dejore rokka, somajore rokka, dhormore rokka guri pare para upojukto gyani murubbi, dharmik murubbi, adame adame, jare jare, pode gade, siloban bhikkhu songho, ajjo margo phol labi bhikkhu songho guri udodok, guri udodok. Te ekkene jaok, otit hoite bortomane je asa ninei punyo goror, se asagan ihokale poripunno ok, ihokale poripunno oinei, moronor pore ettumej poripunno oinei, ja hiju jormo, pire, buro, moron duk age, se dukkoni hoi oinei oi tomar, jahate bobissotedi mukto oi jei paro, ei boran dinedi hodagan thum guri dilung ebong patturu turu.